kinong pambiik. Hagaway gasli na kilado ya kapor. Kindo suki laki laki kena bagin lang kibi. Ngaku akan phai sekitar tu nanti likimat akan ekor kum kecing phai kian kendiam hagabedai berkecing keno jangka sarkar ya kaseng BPP. Kamat kebenengkong kebengakwa kan ya syai hang ni kalong gani ngamtip hang ni melim ni hang lu padon we unong yalam nakaseng sain perkai uba keno baka BPP kat sabalet kakot ya kaktien ka jong ublay Panon kambek ya kaktin ke jong ublay. Kajing kali ke bang ibu ya untuk ramba kalong tamsilan. Larang ngikut ya kaktin ke jong ublay. Ya cuk no wapi ngikut no ya kaktin jong sud. Kena ngikut to. Ngingin ngat haka kita jong sud ngingat haka kita ke jong ublay. Ya kita jong sud ngingat keliap ngingat tangau sudan ka. Ini bentuk no, namar ke sarkar jongki kadai ke bohong bagi apa pendapat pak tadi, panggilnya trailang mati sun. Ini bohong mana? Dari mati di bohong panggilnya trailang mati sun. Nama kata dah ki percaya ini bagi penduduk kamu, ya ke scripture tadi, ya ke kitab ke jong mulai. Parari ngan substansi susu ya kata. Hakapor bakila ya file nomination le terteng utu urang ba officer upa pensma yaki upen semai hai itu yang haka terteng jonglo hantu ong I do swear in the name of God nasmai haka terteng ga jong ulai ka constitution ng dari India kibre dari India di bang tip yung ulay wa emro kinang pensmai haka terteng ga jong ulay ni niya smano suot parari ka constitution ng dari India kahikai do swear in the name of God and as fair law established to uphold the integrity unity and integrity of the nation parari namun menong ya kene kawai kari India kadai ke secular country haba om secular country kamar kari le lot pemla ban penyak lat ya ublay na ka sensya ka kara pemla lano kan penyak lat ya ublay na ka sensya kara namar ka constitution ru ka om kunta ban ya chuy pi ka jinglong blay ki qualities ki jong ublay ki characteristics ki jong ublay ki don hagariti sensya kadar jongi kahok kajing lainot kajing alom sipara kajing alom kawai kajing yakin kini kita democratic ideals kini kita kajing long jiman kibaka constitution baru ki constitution haga perte ki bot kini kajing long kini kijong lo atau kini kajing long kini kijong lai kita kini long jong shot kini baru kini kijing long jong lai nyimla pan penyak lat yau lai naga politics Ayo ni masalah begini. Kapagilala ini kalang kang kathot kang kajeler kakaladur kakalasur man kapor batang kasyakla lakalang haga kendao masyap lakalang haga kai kapateng lakalang haga kam kajam lakalang haga liang barok maki jilayaroy halarangau yapar tinam long tisiam long kai long matau na kain do ini persya mentang ayo nila sale hagi na bro kata kalong gejengkeli kaya ipat kabangin nilale kung kubipipipitit kaya nilale kapang nilale na kabanta ka riba kajal ko nilo hadu mentang hagi na jelais ng tang kalong gaway batang gaway bakata kalong nila pelat dia kajing sakit meraw jo upat ba hakapor election nila pelat na kajing sakit meraw lakit yakipot jungi ladia yakilang ramyang jungi baka juang ngini kikintin lapelong yakinong sabut jungi tangkum kinong debut kani kakam debut na juang hagi platform kalakam sniu bar kalakam serkai yakademet
Kadimet yang di berutam sinet. Kadibuat di panglong yang di bat riau di bat yin bat sem di ya kapaten tu kikuan di baraka barwat iki bambat karula pendek dilang. Haru kata. Kabangin lale lembaga BPP kalau ngelelak kita ni kekubur ke bapa. Bab mentah kemlak fiu. Kabar kabangin lale kalau kani. Ngira pelat je upai ba naga jingsya pendit. Nama kila pendit kila penlok nagaway kasan snem sa gaway pat. Bab mentah udah upai ba undai su ubabi. Kalau gay kapur ya upai ba mentah. Ban pendit kelai kinong pendit. Kapasa mentah, kapang nilai na kapagta kariban kajak mo. Kalong ban pelat na kacing lomraw. Kacing lomraw haga bamsat haga bampang, kacing lomraw haga landrum kalandram, ban kajing orang bakla ya kajak.